今の新曲じゃないですからね。That's not our new song. What is that music? これ勝手にやられたら困りますね。うちらのせいじゃないです、この音楽は。僕らの作曲。That's not our song. あれ、かしこまりました。まだ座っちゃいけないんですかね。どうぞどうぞ。Can we sit down? それをまず Is that 見 okay? せたくてですね。はい。ありがとうございます。座っていいタイミングですか？はい。そうですか？はい。お願いし Can ま we す。 sit down? Yes, please go ahead. はい。では、皆様、よろしいですか？はい。はい。では、ここからはやはり、新バンド結成、スーパーバンド結成ということで、いろいろ皆さんお話聞きたいことたくさんあると思うんですね。So I'm sure that we all have a lot of questions. I'm drinking the one on the right. ごめんなさい。ドリンクを用 sorry. 意しております。 And we have some special drinks here today. はい。チュース。このドリンクの説明とかも、YOSHIKIさん。これは僕 Yoshiki, would you like to talk about this drink? This is Real Gold XY that I created with Coca-Cola Japan. では、そうですね。まずは、この4人がスーパーバンド結成ということに with びっ the く four of りしてい you る方が creating 多 a いと思うん super です band, ね。 I'm sure many of you are 結成さ surprised. れた経緯について Can you まず tell は us a little 教 bit えてくだ about さい。 how this came いきますか？ to happen? まあ、結論から言うと、ごく自然に結成さ You れ know, た。 long story short, it was actually quite a natural process. もともと僕らはね、まあ友達として会う機会が多かった。 We all saw each other, we see each other quite そ often の as 中で、まあ、friends. 今度一緒にやろうね、みたいな話は何度か。 And we've それは、 talked about working together. YOSHIKIとSUGIZO、まあ僕やってますけど、 Me YOSHIKI and と。HYDE, はい、この全員の組み合わせであったんですね。SUGIZO and MIYAVI. コロナ禍とかそういった So, 中 and then で with COVID, さらに話す機会がね、ズームどれだけだったか there were わ more からないけど、 opportunities to talk online 話す through 機会 Zoom. が増えてきて、それで、でもさ、最後にさ、とどめを刺したのは、 But ハイドだよ actually, ね。僕ですね。HYDE, you were the one who made the final call. Yes, it was ヨシさん me. とそういう、交流を深めてる中で、As Yoshiki and I have developed our friendship, 人生はすごいロックな人生を送ってらっしゃるんですけど、 Yoshiki's life is rock ロ and ッ roll クなドラムを itself. 叩いてるシーンが見れないままずっと活動を続けているのは僕にとってはすごく、寂しいという Are か、 going on without このテー playing, マな存在 you playing の the ロッ drums. クスター And がいるのに、I was like, ドラムを叩いてるシーンがない。 how can で that ピアノ be? を And that is such a waste of talent. のシーンがばかりが目立ってしまう。 We see Yoshiki playing the classical piano, but もったいないあ I まりにも felt that that is such a waste of talent. So, まあ、もともと上がってた話があったので、これ、 since we had kind of been talking about it, X が動かないんであれば、僕に if 時間をくだ X さい。 was not 僕から going もし入れました。 continue its activities, I 結構 thought, びっくりしたんで give す me け a ど、 chance. まあね、X は動いたり I 動かな was かったり pretty surprised. You know, X is ね、 stable バンドであるん and ですが、 sometimes そうですね。 active, ピアノは but この先、年を取ったからでもできます。 piano I can play よく even そんな as 今です age. But if I'm gonna rock and 一緒 roll, にやりましょう。 it's now. 直球のね。 HYDE, that is what メッ HYDE セージをいただい said. て If you're gonna rock and roll, it's now. So it was a very straightforward message. うん。 And I thought, それで、 Wow. まあ、その前から僕がね、宮城とかも、もちろんSUGIZOも、一緒になんかやりたいね、みたいな we 話をして had て。 been talking about working together, そ Miyavi こ and でなん SUGIZO か as 急 well. に、ね But 点が線になり始めて、 all the dots 同じような connected. タイミングで僕と宮城も喋ってたん And です actually, Miyavi and I そうですね。 were talking around the も same とも time. と10年以上前に一緒にやってたことがあったので、 We used to work together 10 years ago. ね、本当に、まあ日本、世界含めて、こ But, れぐらいそのヒリヒリするような、ロックの、We ロックミュー want ジック作れ to る create ロッ music. クアーティストってどれぐらいいるんだろうっていう There のを aren't 考 that えた時 many に artists who やっぱ can り create rock music that 同 can じ really この日本にこれぐらい同じ温度感で the world. 爆 And 発できる人たちと一緒にやれるのはすごいやっぱり、 it's such an honor to be まあコロナ working もそう with だ these し amazing ウクライナ artists. 危機もそうだし、やっぱ With りなかなか、ね、 COVID and 未来が Ukraine, 明るいと言えない時代ですけど、 the なんかこ future う seems quite dark, みんなでこう but やって集まって、こうぶつかり合って、その for 爆発力が、 us to create some こう chemistry
and let something explode can really rock the entire population in Japan. そうですね。SUGIZO? このメンツ、この仲間たち、僕らはもう子供の頃からロックバンドってグラマラスで危なくて thought that rock bands are glamorous and edgy and exciting, もう30 and 年 that 以 is 上 what brought us into this world. でも And it's been 30 今 years 世界を見ますと since we started our グラ career. マラス But でギラギラ when して you るロッ look クバンドっ at て the います world, か？ there aren't that many あの rock 時の僕ら bands that が are 本当に glamorous 心 and を edgy ね、焦がして音楽に that 憧 sort れた of 時代、ああいうスターや lit a カリス fire マ、 in our spirits, and that kind of charisma. 時代的にロックも形骸化してしまって、 Rock has sort of なんだかおとなしいもの、 become a quiet もう thing, 作られたもの、 has ロック receded. ギターやりたいと思ったらまず学校に行こうっていう時代ですからね。 People go to school to learn rock, and I'm どっ just か like, で what are you ロックバ talking ンド about? グラマラスなね、ロックスターって、もう Rock should be 絶滅 glamorous, 危惧種なのかな。 and そうい they're う about 危機 to 感 go がずっと extinct. Rock, ありました。 glamorous rock stars about こ to go の extinct. ラストロックスターズ So ってい the う名 Last 前で Rockstars 絶滅危惧種だったロックバンド、ロックスター is like が、 a- これからまた新しく生まれ変わって This name was given 世界を進出する because そういう the rock stars who are about to go 気合というか extinct 精神性 are が込め about られ to ていて revive. And that is the spirit that is behind this それを本 name. 気でやりたいと思いました。このかけがえのない And メンバーで。 with these wonderful, precious 世界 members, 的な状 that is what 況、 I want to do. やはり When you look at the どん world, どん as どちらかという Miyavi と says, ネガティブな it is 時代に heading なりつつ in あ a る今、 negative direction. こういうロックバンドって多様性とか And 感動とか、 this kind of rock すなわち band 平和とか愛情を creates love 作 and る最も diversity 重要なツールになると思うん and ですね。 peace 今だからこそ、 is a tool 僕 for らが子 this. 供の時にときめいたあの感覚を、 So we want to 今の子 remember 供た that ちに伝え feeling た as い。 we felt 今の as Z 世 kids 代に and pass that ロックバ on ンド to や the 音楽のダイナミ Generation ズム Z の感動を伝えたいっていう and 気 the 持ち kids が in the world what この rock バン can ド do. はそういう意味では最高の So this 発信源になるん band じゃないか is なと思 going っ to て、 be playing that role. ものすごい気合 The い入れて perfect way 音楽を to 作ってる真っ最中ですね。今でも send that 映像作ってます message. ね And we are still creating 今日 the 映像 video が and 流れる the 予 music. 定です。来た。素晴らしい。はい、来ましたの届きました。 And the music video 昨日の has 夜 just 決まりま arrived. したからね。 This logo actually was decided on last そ night. の前 Actually, 中ま no. で MV を撮ってました Just ね。そこも言っ few ちゃう minutes ago. 言っちゃうか。 Are we going to talk about 届 that? きましたので、じゃあ皆さん大変申し訳ないんですけども、もう一回また、二つ Do we have to stand up 説明して again? いい Can I 僕 explain 見てない something んだけど、 first? まだこのビデオ。 I actually have not seen this music video い yet. いですよ。誰も見てないですよね。誰も見て No ない one has no one has seen it. 今もうほやほや届け This 見ちゃう is ほやなので、ここでダメ出しするっていう。みんなと同じですね、立場が。 freshly ね created. そうですね。 So we are seeing for this for the first time as well. YouTube とかに上がるときはちゃんとなってるのかな But I want to make sure that when it goes up on ま YouTube, だ開けちゃダメですよね。 is it going to be on mosaic? Because we haven't checked it yet. 最初のこれみんな冗談だと思ってるかもしれない You all けど。 think I'm joking, right? This 実 I'm は pretty そう serious about it. 記者会見が遅れたのは、YOSHIKIさんのせいでも、SUGIZOのせいでもなくて、 The reason 映像 why 待ちだったん the です。 conference もう間 started に合わない late から、 was これ以上待たせ because られないってこと the で、 video そう wasn't 出てきた時 ready. にって出てきました。でも、なん We とか were pissed, so that's why we came out. じゃあ、そうですね。こちらも大変申し訳ないんですが、皆さんにも。 I'm sorry, but may I have you all 見やすい stand よう up に so ちょっ that と we 移動 can して show い this ただき video? ましてはい、では、準備が整いましたら、お I think we are 願いいた ready. します。We are the rock stars. Rock stars. I've been crawling and falling every time, every night, everything from A to Z. You make me blind.
わあ、すごい、かっこいい、これだっていう気持ちで今見ていた。That was really cool. んですけども、2曲今、紹介していただいたんですけども、 You just introduced two songs. もお話伺 Can い you ます tell か us a little bit about the music? さっき杉蔵が言っちゃったけど、 As 昨日ね、ず SUGIZO っ mentioned, とミュージックビデオを撮ってました。 we were shooting this music video actually until this morning. はい。タイトルもね、昨日決まったんですけど、 was also decided Last Rockstars という last night. 曲名も、はい、 There is a song called The Last Rockstars as well. そして2曲目は、And your second song, 1曲目は、The Last Rockstars。 the first song is called The Last Rockstars. まあ皆さんと一緒にアレンジやってますが、作詞作曲させていただきました。 I composed it and wrote the lyrics. 言いますか。 And the second song, Psycho Love, 僕が作曲して、YOSHIKIさん composed by me 歌詞を書いたっていう感じですね。 lyrics were written by me and はい。作り Yoshiki. ました。皆さん作詞作曲演奏もできるということで、どういうふうに誰がやるって決めていくんですか？ Since you are all musically very talented and は you い。compose music ミヤビが on your 作 own, 曲している曲もあり who ますし、 is going to play what role? もう So we're going to have songs that Miyavi will compose and SUGIZO as well. はい。どんどん進んでます。はい。はい。 And as well as 大 by 丈夫で me. すか？はい。なんか今お何でしたっけ？話をしようとしたのかなと思って。大丈夫です。はい。あと、そう、ちょっと先ほど聞きそびれてしまったんですけども、はい、ハイドさんが、YOSHIKIさんに、ラブコールをしたっていうのは、 And you were いつぐらい mentioning のタイミングですか？いつ頃 HYDE ですか？ that それすごい気 you になってる talked 方多 to いんじゃないかなと思 Yoshiki って。about 多分 creating this band, but when was this? 1年か2年ですね。いつでしたっけ？ That was 一年 about 一年くらい a ですか？ year ago ちょっ maybe と or 前 two? ですね。結構ね、直球だったよね。 It was pretty straightforward. はいやっぱりすごい方なんで、どんどん Since Yoshiki is まあ so 面白い仕事が入ってくるん amazing, でしょうね。きっとね and I'm sure like, で you も know, ど I んど mean ん just スケジュール埋まっていくんですよ。まあ、やろうね schedule とか言いな just がらも、 fills なん up か、どんどん because he's always working on 時間 really がだけ interesting が過ぎていくんで、 projects, ちょっと and ま that ず、just, you know, 一回やってからその仕事 time やって keeps もらえないか passing. な So と I 思い said, まして。will you work with me それで first ね and then おかげ work さ on ま your でハイド project? さんのじゃあおかげで、 So thanks to you, 喜んでい HYDE. るファンがたくさん I'm sure there are many いるの fans who か are なと really 思います。 excited. どうですか ?4 人で演奏すること自体も今回初めてだった So んで was す it the first time that you four だとすれば、どんな all 発見 performed だったりと together? か気づきと What か kind of chemistry did 感 that 想と create? かそういった What こと did you 伺いたいです feel? 僕は、ハイドとは、進撃の巨人のテーマ曲、Red Swan With で HYDE, I 共演 created してもら Red Swan, which was the theme song for the Return of the Titans. X Japan のメン And バー with でもあ SUGIZO, るので you know, he is a member of X Japan. よく、一緒に演奏してい So て、 we ミヤビとも have ね、 performed many 10年 times. ぐらい前にね、一緒に。 And Miyavi, 10 years ago, we 15 performed 年前 together. ですね。 15年なの15 years ago, actually. 早いね。早いね。 Time flies. で、ミヤビとSUGIZOもその時にちょっとね、 And Miyavi and SUGIZO あと、 also, みやびの曲に performed 参加させてもらったりもして。 and I have also participated in コラボさ SUGIZO's せてもらったりとか。 And I have ハイドと僕初めてだね。 performed そうですね。 for HYDE. ですよね。 But SUGIZO and HYDE have 知り合って長いんですけど、初めてで it's す、 the ね。 first time to work together. あ、違う。レッドスワン俺弾いてるわ。あ No, そうだ wait, ね I うん played for Red そう Swan. か。逆に4人でやってみて喧嘩とかするんですか？ Do you guys also いつも get 吉木さ into んが喧嘩する arguments? からね Yoshiki actually, 友役 yes, ですから、いつも。そうなんです starts か？ fights, and I always し stop ない them. でしょ。 No, I ヨシキさんを don't. 止めて30年ですよ、もう。 We always try to stop Yoshiki. I've been doing that for the past 30本当見 years. 事だと思う。止め役になって30僕ね、年。心の中で吉木使いと思ってる。 Personally, SUGIZO, I think that you are 吉木使いだなって。 the Yoshiki そっち tamer. いや、本当に。タイガーですかね。虎ですよね。そうそう虎 Because Yoshiki is a tiger. どんなディスカッションを What する kind ん of ですか？ discussions do you have? どこでも燃え上がるんですか？ What kind of そっち arguments do you そっ have? ち側になんか質問がちょっと方向性変えません？変えましょうか。なんかはい、もう大丈夫すみません。と言いながらもうすごく平和な Let's 番組 change な the ので。 direction of this conversation. No, it's actually pretty peaceful. じゃあ、これからじゃあそれぞれが楽曲、作詞作曲していった曲を So, 順番にどんどん作っていって You are going to compose で music, まあ、そのうち in order, 公開されることになる and と思 then うん you で will す be けども、 releasing them. それをね、やっぱりこのパフォーマンスを生で見たいなっていう方が世 But 界中にいらっしゃ there are ると people 思い waiting ます。 around the でそ world の見るチャンスというのは excited to あり be ますか？
コンサート発表しま seeing しょ you うか。perform live. Should we release the information about our concerts? 出てこないのかなどなたでも来た。あ、来 Here た it is. 来たね。はい。では、私の方から改めまして、So, I would like to ご説明をご案内させていただきますね。The information. The Last Rockstars The Last Rockstars Live Debut 2023 will be held in Tokyo, New York, and LA. 2023年1月26日木曜日、 January 26, 2023 at 翌 the 日の1 Ariake 月 Arena, 27日金曜日、 as well as the 有明アリーナ 27th. そして1月29 And 日 two 日 more 曜日、 shows 東京 on ガーデン January シアター。 29th and the 1月 30th. 30日 at the 月曜日、 Tokyo Garden 東京 Theater. ガーデンシアター。そして2月にはニューヨークとロサンゼルスにてデビュー公演が開催さ There れ will be a ま live す。 debut こ performance ちらは in New York The and Last Los Rockstars Angeles. ライブデビュー2023東京、ニューヨーク、ロサンゼルス。2023年 February 2 4th 月 at 4 the 日 New 土曜 York 日、 Hammerstein ニューヨー Ballroom. ク、ハマースタインボールルーム。2月10日 And 金曜 February 日、 10th ロサン at ゼル the ス、 LA ハリウッ Hollywood ドパラジア Palladium. ム。こちらにて行われます。日本公演のチケットは日本時間で本日11日12時30 The 分よ tickets り for と the いうこと Japan なので、もう performances 始まりましたね。始まった今、 have 12時 gone 40分 on なの sale で、各メンバ just ーの now. ファンクラブで 12:30 全 November 国決が開催されています。開始されています。 Pre-sales will begin もうこれはすごい競争率になるんじゃないかなということで、 at the each fan club for each 超ラ member. ッキーなミラクルチケットになるんではないかと思います。 So I'm sure competition will be high to get these 現地 tickets. 時間、米国東部標準時で And in the 11日 US, 今日ですね、の午前 the concert 10時 tickets より発 will 売 start となります。 sales on どう November ですかこ 11th. のライブパフォーマンスも Eastern Standard Time まだまだ at 10 これから a.m. 作り上げていくところなんだと思うんですけども、楽しみなこととか、どんなこ So, とがあり what ま are す you か？ looking forward to やっぱりこの with these エ live ンター shows? テインメントの鬼みたいな人たちが4人集まって The る four の of で、 us are こ all れ like 下手なことできないなというか、 entertainment 絶対成功 demons. させなけれ So ば、 we really need to 恥かくなと思って make るの this a で、 success. Otherwise, it's す going ご to いそういう意味 be では気合 pretty が入ってる embarrassing. So と思います。入って we are ますね very excited about this. まあ、 And さっ very きも言ったけど、 serious. 必然的にこの4人が集まったと僕は思ってるんですが、 I believe that the four of ただ us ね、スタジオとかに入って、 were meant そ to こは be お together. 互いにバチバチ、ね、 But in the studio, うん、 we それぞ clash れがプロデュース能力を持っている and ので、 we all are うん producers. 全員が、ね、まあ、僕はリーダーではありますが、 I am みんな the が leader, うん but リーダーシップを取ってプロデューサーであり、 but っていう each of us are also leaders. まあ、先ほどのね、必然的というのは、まあ、例えば今年僕は、母を亡くしましたが、5月に。 I lost my mother その in 時もね、みん May. なにすごく励ましてもらって、背 Everyone 中を押してもらっ was て、 so kind to me 前に向かいましょうよ。前に向 and かおう told み me たいな to move forward, すごく、感 which 謝を was し very てます。 encouraging, and I feel very grateful. あ、まだ俺ロックしていいんだ。 And I thought っていうふう I に can still play 思わ rock. されてくれた、思わせてくれたメンバーです。宮部さん、杉蔵さんはいかがですか？そうですね。まあ本当に、まあスタジオもそうだし、まあ昨日もずっと、撮影してて、やっぱりまあそれぞれのス As タ we イル were とそれぞれ recording の last night 築き上げてきたものがあるので、 and 逆にそれを filming, こうぶつけ合って、 we have all accomplished 何が起こる something かわからない pretty big. So もう自分たち as 自身も we work どう together なる and か分かってないん clash, で、 I そ don't の know なん what's か going to happen. ワクワクを、ね、本当に So 世 I'm 界 just 中の really 皆さんと excited 共有したいなと思いますし。 and 俺分かってる want け to ど share ね that. I know what's 絶 going 対 to 一番分かって happen. ないし。 No, you 分か don't. ってる。いやまあでもだって、世界を取る以外のチョイスってある？ What other choice is there other 志の than 元に集まってる conquering の the で、 world? それ以外ないというか、それができないんだったらいる意味ないんで。 We だ are から、 not The here Last Rockstars って名 unless 前 we を are つ here け to た。 do that. That is why 多分、 we are この called 名 the 前を Last ね、つ Rockstars. けるときに、ここまで言っていいのみた I いな。 thought 僕ら、ね、 when I 話し合ったんだ named けど this band, we これ named 覚 this 悟が必要 band, な名前ですよ。下手なことできないし。 you know, もう一つ重要なのが、 we are naming this for a 楽曲 reason. がバンバンできているので、 This もちろん name だってワン is マン we're や going to らな have きゃ to いけ live ない up の to で、 this name. この So メンバーでどんどん曲が生まれているの since で、これ there が are so many 新 songs しい being ロ created, ックのスタンダー this ドになるような is going to be a new rock standard, standard for rock. なんかこう、ロックってこう、過去のものじゃないというか。 Rock is not 新しいロック in の the 形を past. 見せたいですよね。 We want to show how it's evolved and its new こ form. こだけの話、ちょっと
演出などに関しても考えていることとか教えていただけ Would you ます like to share with us any sort of まだティザー映像待ってるぐらいですね direction? そう I mean, no, そ because こまでいけてない。we なんかこういう are こうや still, りたいなって we just created the もしかして teaser ビジョンが video. もうあるのかなと思って。まあ Maybe a vision? ね、あるとしたら、 Well- 僕らね、それぞれ全員みんな海外公演をね、経験してきてる。うん。 One ね thing is we have all performed 世界で overseas. コンサートしてきてるっていう。うん。まあ僕らのビジョンは、うん。そういう意味で、 So our vision in that sense is to ちょっと抽象的な send music to the world. うん。それが一つのね、ビジョンである。はい。わかりました。では、まだまだ今後のね、情報、そして、情報に期待したいと思います。ありがとうございます。 We look forward to getting more information. では、これよりですね。 So from まあ here, 皆様も I think we would like to move いろい on ろあると to 思いますので、 a Q&A 質疑応答のお時間 session とさせてい from た the だきます media. 本日は海外メディア We の also 方 have 々にも overseas ご来場い media ただいて joining ますの us で、 today. 同時通訳にて実施しておりますので、どう And ぞ there よ will ろ be しくお願いいた simultaneous します。 interpretation また provided 本 for 日は that. オンライン視聴の海外メディア様のからの質問を先に受け付けいた We しま are す。 going to be prioritizing the overseas media since there is a お待たせさせて、 time させてしまいますが、 difference. ご了承くださいませ。で、 We hope that's 会 okay. 場参加の皆様におかれましては、この後囲み取材も設けておりますので、お時間の関係でお答えしきれなかったものに関しては、囲み取材時にご And 質 for 問いただ those けますと幸いです。 who are here in the よろしくお願いいたします hall, if we cannot pick up your questions, please ask these questions later when we have the direct interviews. Zoom の挙手機能をクリック Please していただきま raise して your hands お知らせいただけ through ます the でしょう Zoom か。 function if you would like to ask a question. あ、入ってるんですね。はい、同時通訳入っております。では、こちらからですね。はい。じゃあ、リボルバーマガジンのケルシー・チャップマンさん。 Revolver Magazine, Chelsea お願いし Chapman. ます。It's gonna be on speaker, right? The speakers, right? Oh, I think you muted. Yeah. Right? Yeah, yeah. Okay, you guys muted. Okay. Hey, yeah. Do you have any ideas early on just about who you might bring on tour with you, who would best represent what you get across to American audiences when you come to play here in New York or LA? I kind of got it, but did you get it? I didn't get it. Okay, So the reception is can you bad. repeat that question one more time, please? Because of that bad connection. Yeah. Sure. What kind of bands do you think you'll bring on tour that will best mesh with your goals live? Like opening bands. Can you say that again one more time, please? Because that's the bad Sure. connection. Okay. It's okay. Do you have any opening bands in mind? Maybe she can type on the chat Yeah. section and then we can read it. Okay. We are talking about opening group. Yeah. Or what kind of band are we going to be playing together? That's your question. What? Correct. You know what? Opening. I got to hear your question first. We got to understand your question though. Okay. I'll type it out. Okay. We just have a really bad connection, right? タイプしてくれるって言ってるから、それ見たらいいんじゃない So yeah, can you look at that if she's gonna type and then you can say that for me, for us? 今、文字で打ってくださるというこ Do と you な have ので、 any 少 opening 々お待ち bands くだ in さい。 mind for your states? Any opening band in mind for your state? Okay, if I may say. Okay, so I don't know what kind of production you're gonna have. So the upcoming shows in the US, it's kind of hard to find a band where we are trying to do, right? We are kind of like very eclectic at the same time. We have certain vision. So We are the new band. exactly. So, but the opening acts may, if that works, of course, there's a possibility. But, as of now, we don't have anybody yet to We perform with open us. We open でしょ。 Right. Most likely it's going to be, well, we'll see. Yeah. オープニング、どうしましょうか。日本語で。同日通訳入ってるはずです。はい。皆さんは大丈夫ですか？はい。OK です。はいでは、続いていきましょうか。ラットフォミュラ、ラディオフォミュラ、
のエマニュエ Radio ル・ Formula, ティエレスさん、 Emilio Gutierrez. お願いします。 Please ask your question. Hi guys. Hey. I'm from Mexico. Yoshiki, you were in Mexico 2 or 3 weeks ago. Mexico will be in your plans with this band? Again, we're having problem, like a connection problem or something. Can you type this one out again? So, これ待ってもいいですか？この。何これだと聞こえるの？あ、日本語で聞こえるんだ。じゃあ、 OK 同通のいやいや、セッもらえるトあった方がいいです。 Sorry, as long as we wear this, we can hear that in Japanese. 持ってきちゃって。あ、なるほど。会場だけ少しどうやってやればいいの？音のバランスがありがとう。不安定なんですね。あ、スピーカーがおかしいんだ。申し訳ない。I think we are speakers. Sorry, there are issues with the speaker, so please give us a minute. So, can you repeat the question? Okay. You were in Mexico 2 or 3 weeks ago. Mexico is in your plans with this band? 覚えてる Okay, as far as I remember, I was in Mexico 3 weeks ago or so. Yeah, touring with Sarah Brightman. Yeah, a lot happened. I kind of like, fell apart. But, I can't cancel one show. But I think everybody might played in Mexico before. Maybe you played in Mexico before, right? Yeah, I played in Mexico City before, yeah. We love to go. はい、Mexico. はい、はい、もあります。Also, yeah, SUGIZO played We Mexico. play with X Japan, the Juno Reactor. I played before. Yeah, the country of rock. I mean, we love Mexico, so yeah, we can't wait to go back there. We cannot wait to go back to Mexico. It's great. Perfect. ありがとうございます。では、お次のメディアは、メタルエッジ。マイケル・クリストファーさん。Michael Christopher, Metal Edge. Mr. Christopher, please. Hey everyone, Michael Christopher from Metal Edge. Can you hear me okay? Yes. Okay, great. Yes, we can. Yes, we hear that. As you mentioned, it's such a bold name, the Last Rockstars. What does the word rock star mean to each of you? The word rock star. Lifestyle. Do you want to go first? Or, okay. So you mean the what rockstar means to us, yeah? Yes, yes. It's that last rock star. It's the the attitude, lifestyle, it's not kind of, drinking beer or just, breaking stuff. It's not the kind of rock music to us, It's always challenging, to break a new ground, to make a new path and just share the excitement with the audience. I think that's the core part of rock music. So that's who we are. That's the meaning of the rock music to me, to us, I think. この逆も大丈夫なんですよね。そう、日本語で言っても英語になるんですね。なる多分、SUGIZO, the last rockstar の意味。うん。そのつけた。でしたどれだけ自信をロックの意味ですよね。持って。My rock means is, of course, attitude and philosophy. And the most important thing is innovation and evolution. It is not musical genre. Rock is philosophy. 多分、その、the last rockstar とつけた意味。ラストロックつけた意味。Yeah, I think so. Your question is like, why we made the last rockstar, the name, right? So what was like our, Oh, you mean the last rockstar? Yeah. You should tell. It's such a bold name, right? Yeah. So I just want to make sure that's your question, right? YOSHIKIさん的には Yes, yeah. And the word rock star, I mean, I think rock star, no. Mean to it. Okay. Well, whichever. Okay. どうですか
僕はビールを飲むことです。For me, it's about drinking beer. ちゃうって言ったばっかり。I just said that that's not what it's about. バンドは多様性が大事ですね。Diversity is important. そこですかね、やっぱり。So yeah, ビールですね。beer. I think it's thrill, like excitement, you know. I think that's it. ただ重要なことは僕的にはこのバンドの What's 名前はあ important る意 is that 味 this すごくアイロ band ニッ name クで。 is actually 何 ironic. か聞いて大丈夫ですか？ Is someone's cell phone ringing? 先ほど申し上げましたけど、もうロックスタ As I ー、 mentioned, ロックバンドというものが絶滅危惧種じゃない rock bands are about to go その extinct. 状況を And this 壊したい situation 新しくものにしたいっていうその願いが込められています。 recovered, and By the this way, so wish when I was, is given to this 10 name. years old or something like that, when I was junior high. So my teachers actually asked me, so what do you want to be? Actually, all the students had to say, what you want to be. So everybody say, I want to be doctor or attorneys or blah, blah, blah. Then I said, I want to become rock star. They're like, okay, think something serious. Well, don't stop joking. That's what they said. You know what I'm saying? Yeah. All right. The same thing happened when I was high school. So said, they said, you have to really write what you want to be. Yeah. Then I said, I'm going to be freaking rock. No, I shouldn't say. I want to be rock star. Yeah. So here we are. Amazing. Thank you so much. Thank you. ありがとうございます。ありがとうございます。ではお次は、Grammy.com and Billboard Grammy.com and Billboard Brian Wiesman. Please. Hey guys, how you doing? Good. Hi, hello. Hey Yoshiki, I know we've chatted before. And so I was good to curious, see you. You all have your primary projects, but you've also collaborated with people either in side projects or solo projects. Yoshiki, you've got your classical music and you've worked with everyone from Sarah Brightman to Chainsmokers. I know HYDE, you recorded, I think, a track with Apocalyptica. SUGIZO, you worked, I think, with Juno Reactor, the trance techno group. And MIYAVI, you did like an EDM single with the French DJ recently. So I'm curious, what kind of musical influences can you bring into this project that you wouldn't bring into your main groups? Is there something new and refreshing you get to do with this? はい、どうですかどういった感じのテイストのものをこのグループ、皆さんいろんなね、バンド活動もされてますが。このメンバーが揃った時に、 When the members got together ど here, うなるんだろうなって。 I wondered 想像が what's つか going な to くて happen. And I couldn't 心 imagine. 配もあったんです So I け was ど、 a little よく worried. 考えた But ら、 when you think about it, ロックバンドって、その何かわかんないものを rock bands are 刺 always 激し合って、 inspiring each other, stimulating each other. And it's about the chemistry, and that's what's so fun about it. それに気が That's つい what's てか fun ら about a もう band. So once I realized that, I thought, because it's such a crazy collection of people. So everyone's approach is very innovative and new. So it's really fun. We never know what's going to be like. And that's why it's fun. And that's the reason why we're here. So, and then that's the rock music to us. So you'll see and we'll see. What do you think, SUGIZO? 一つ重要なのは、 What's 皆さん important ご is, 承知だと思うんですけど、ベー as シ you ストがい know, ないよね。 there's no bassist in this band. そうなると、 So ベーシストがいない状 without 態 a で成り立 bassist, つ音楽になりますね。それは一つ。 the music will be that kind of music. I thought I was playing the bass. I mean, depends on what. でも、 Okay, で can be きるよね、我々ね。 Yeah. 実は、MIYAVIとSUGIZOギターで、HYDEがベースボーカルってのも新しいけどね。HYDE bass and vocal is also pretty new, right? 俺ベースやろうか Should I play the bass ドラム then? どうするんですか But what about the drums? ドラム作るのわかんない。 I'm joking. ドラマ募集しますか冗談です。僕は多分 Should メ we ンバー募集ってある Okay, okay. ちょっと待って。should we call for new members on this stage? Let's not go into that direction. Okay, so yeah, as you know, we are pretty versatile. So, well, I play piano, I play drums, and listen to classical music, to rock, and anything in between, right? So as MIYAVI, so as HYDE, so as SUGIZO.
So we are, we do have certain genre that, each member may like, but at the same time, we are very open-minded. So, I don't want to, keep talking about this, but let's see, a lot of hip-hop artists, got really big, got successful. All those collaboration, a lot of collaboration featuring somebody, featuring someone. So then they kind of share their strength, Artist A has that strength, artist B has that strength, artist C has that strength. They're trying to have some kind of yeah. So why not? So, we have all strength. We can have super heavy music at the same time. I can put some kind of piano or strings at the same time, or the Miyavi can bring some kind of like a DJ-ish thing. HYDE can bring some scream things that, SUGIZO can, he can come up with something very crazy noise, cool noise, something like this. So it's very exciting in the studio. We can just come up with some kind of new idea, So the song, HYDE wrote Cycle Love, that's like become kind of like a very EDM-ish. Then I just actually wrote a song called the Last Rockstars. I wrote that song after we started working together. So I was like, okay. So yeah, so I was kind of like, thinking of like, what kind of song we should play. Then I composed the song. So I'm not trying to be like, arrogant or anything, but our possibilities are limitless, basically. So that's very, very excited. Yeah. Cool. Thank you. Yeah. The answer is we never know. We don't know. Well, but at the same time, we do have a vision, right? Yeah, right. That's true. Yeah. So, yeah. Again, of course, the one thing I learned, the Last Rockstars, you never know when you disappear from the world, right? I'm not talking about this. I'm not talking about your life, right? Yeah, you may not be existing this moment tomorrow. I experienced that a lot. So, as if this is the last moment. As if, right? As if though. So, yeah. So we're going to put entire energy to it. So that's the kind of vibe, yeah. Well, thanks. You got it? ありがとうございました。Thank you very much for your questions. 続きまして、会場にご来場の皆様からもご質問をお伺いしたいと思います。ご質問のある方は、Next, we will move on to the questions from the media in the hall. 一番最初に手を挙げてくださったそちらの方。はい。メタルハマージャパンの岡見と申します。I'm Metal Hammer Japan Okami. もう4人が出てきた時にすごくオーラが強くおっしゃるように、まさにアベンジャーズだなという感じがいたしました。その中で皆さん古くからお知り合いというところですけれども、 And since you've known each other for a long time, as musicians, what are your impressions of each other? 僕からいきます。I'll go. じゃあまずMIYAVIですね。MIYAVI. やはり、世界にこういった人っているのかなって。There aren't that many people like him. 同じ in the world. 日本で生まれて。We were lucky enough to be born together in the same country in Japan. But if I did not know who MIYAVI was, I would probably wonder, wow, who is this guy? Because he is extremely talented. And it's not about just him being Japanese. His presence, his existence is just amazing. He doesn't have a choice. He has to go out to the world. I've always wanted to collaborate with him. But it is such an honor. And the guitar style. I mean, MIYAVI created his own style. That is amazing. Thank you. エナジードリンクおごります。
I'll buy you an energy drink. はい、次、いいですか僕から。ハイドですね。And HYDE. やはりね、皆さんもご存知の通り、ラルカンシエルという素晴らしいグループのね。He is the vocalist of Larkin Ciel. 僕、バンプスのコンサートもね。And I've also been to the concert for Vamps. もちろんソロコンサートも僕海外では見てる。And his solo concert as well なんて言うん overseas. だろうな。もちろんね、僕は、ね、まあ、都市も含めて、素晴らしいボーカリストとね、いろいろ I've had the opportunity to work with amazing vocalists, including Toshi. やはり、ハイドっていうボーカルスタイルがあって、HYDE has his own vocal style. 歌う。 He can sing beautiful melodies, but also he screams. これは、やはりハイドっていうジャンルなんだろうなと。HYDE is a genre in itself. He is a genre himself. ハイドというジャンルのボーカルなんだっていう。He is a vocalist of a genre called HYDE. 一つのジャンルを確立してしまった人なんだろうなっていう。And is someone who created his own genre. 実際にレコーディングしてても、ここまでのキーが地声で出るの。 Even as we are recording, I'm just blown away with his falsettos and his range. なんか、ある種、まあ僕に言われたくないかもしれない。天然記念物的な。He's like an endangered species. I'm sure you don't want me to say that, but... 続けますね。SUGIZO。まあね、SUGIZOに関してはね、ルナシーとも30 And SUGIZO. そうですね。知り合いだし。 I've known him for 30 years. SUGIZOがいなかったら、XJAPANの再結成ってなかった。If he wasn't here, XJAPAN would not have reunited. So I am so grateful. で、ギターの面で言うと、 And in terms of guitar, SUGIZOってジャンル持ってるよね。SUGIZO also has his own genre. He 大 will, 体全然たまたま聴いてしまったレコードが、これSUGIZOっぽいよねって思ったらSUGIZOだったりして。you know, just by chance of listening to a record, and I think this sounds like SUGIZO, and it would be で him. もすごいノイジーなセンスのある。He also can play noisy style, very nice, beautiful style. ピアノとバイオリンとでね。 We also do a lot of collaborations with piano and his violin. SUGIZOっていうジャンルなんだろうなっていう。So SUGIZO is なんか also 僕は a genre. ね、MIYAVIというギタリスト、ハイドというボーカリストというギタリストというよりは、MIYAVIというジャンル、ハイドというジャンル、SUGIZOというジャンル。 Rather than having a guitarist, vocalist, and guitarist, these three people are all their own genres. Do you want to say something? これみんな言うんですね。そうです。聞きたいと思いますだからそうですね。取り次ぎ、でも、YOSHIKIさんの話をさせてもらってもいいですかじゃあ。はい。 Can I actually begin by talking about YOSHIKI さ Yoshiki? んみたいな人って多分今後出てこないと思うんですよ。 There's really no one 同じように、like 聞いていただきましたけど、In the past and in the future, さらになんかもっとすごい、多分もう出てこないだろうなっていうよ there うな。 really will be no one like him この時間を本当共有して in the future as well. もらってるだけで So も just to be able to spend time with him like this 糧になるというかね。 is so enriching. 1時間1時間 So every hour I spend with him, it is so stimulating. 状態です。やっぱこんなロックな There is no one like him 人 who 生 is から音楽 so がないから rock with his 本当にロッ life. クスターな人はいないと and 思うん everything. で、僕らもやっぱりそういう気持ちでね。 We are here with 応 that 援していただいて feeling. そういう人だと思います。はい。光栄です。 Very honored. Thank you. どうでしょう他にも言いたいことがあったら。じゃあ、僕はそうですね。まあ、ハイドさんは、やっぱりボーカリストとして、 HYDE その、ね、スタイルを確立された方だし、 has かっこよさと created his own style as a vocalist, and こう共存して he has like a coolness and a cuteness. We all have a ハイドさん cuteness, はそこら辺のそのバランスがすごいなと思うし。 and I love that balance. And as the front man, これってやっぱ he りみんな持ってるものじゃない has し this charisma, 杉野さんは and that's something very unique. 教授ですね。教授。プロフェッサー。 SUGIZO アベンジャー is だったら a ドクター・スト professor. レンジだなと思ってたんですけど。 He would be Doctor Strange in the バンドの Avengers, 中でのその、 in the まあ band. プログラミングとかも含めて、その、まあ、頭脳的な、 He's like 本 the 当に brain. 音楽的な部分もすごく、頼りにできる。We can rely on him musically. よしきさんはね、 And Yoshiki, you, いやいや、やっぱり、音楽家としてもそうですけ as ど、 a やっ musician, ぱり、本当にロックスターとして、 and as a rock ね star, 日本から世界にっていうところで、これって、なんだろう、いい音楽 we 作ったりと both か、 went to the world from か Japan. っこいいものを作るだけじゃないんですよね。 And this それ is 以外 not just の about making good ね、い music. ろんなものを含めて、それも生き様と There's して a lot of things 世 like 界で the 勝負するって lifestyle 本当の itself じゃないし、
to be challenging the world is actually very hard. There's a lot of shame that we feel, embarrassment, and we experience the difficulty. So we share that. And I know that. I feel that. We share that. So to be moving forward together, Yoshiki is the only person who can pull us together. And even if something might get lost, we are still going to do it. So thanks to you, Yoshiki, we are here. It's such an honor. Thank you. I am really giving it my everything, but you all really protect me and are here for me. SUGIZO, how about you? Miyavi, it's been about more than a decade since I've met you, but there is no one. I was surprised. I was shocked to see such a wonderful blend of talent and musicality. His performance skills, musical skills, his groove is just exceptional. So you are a true genius. So I am just always blown away. And other than music, we also are philanthropists. And so I really respect that. HYDE and I have known each other for a long time, but we haven't had that much communication. I've gone to see Larkin Seal's live performances before he debuted, but I always knew that they were a really great band. And before I knew it, they grew and became famous. So we ran through the same time period in the 90s. So he's like a warrior, a comrade. And we've been climbing the spiral ladder and stairs, and we are finally working together. But when HYDE sings to the music that I create, it becomes HYDE's music. So he's so magical. With all our bands, there's a collaboration that happens when HYDE brings together all of our music. And Yoshiki, I've known you for almost 32 years, so our genre, or little village, you're the boss in this village. So it's like we went to the same school together, and like we became 50. So you're like a real big brother to me. And as HYDE said, you are like really 1 in 100 or 200 years. You're like Mozart, this genius. You know, Mozart was also a genius. You know, Beethoven was a person of effort, and Mozart was genius. If Mozart, it's like right now we have Beethoven, Mozart, and Schubert working together. So the three people in this band, the three of you are people I respect truly from my heart. And it is such an honor to be working with you. お互いに対するラブレターをたっぷり聞かせていただきました。So thank you for reading us your love letters to each other. Do we have more questions? 手上がってますよ。はい。では、どうしましょうか。よろしいですか。もう一回、手を挙げて、マイクを持ってる方、じゃあ、
はい、お願いいたします。手も挙げてました。最初からすいません。ありがとうございます。BBC ワールドトルコ版のヨルマズと申します。BBC World. 今日ありがとうございます。 I'm from BBC World. The Last Rockstars. おめでとうございます。Congratulations on the Last Rockstars. I'm gonna ask in English now. So, you all rock, and you are all stars. If I ask you, maybe in one word, each of you, just 一言だけ, one word, the X factor that you bring to this band, if you consider yourself in front of audition, in front of others, one word, what is the X factor that you bring to the band? And also, I heard the two songs are in English. Is this a deliberate choice, a direction? The songs will be in English. ありがとうございます。So one word that I can bring to this band is, well, maybe explosion. Yeah, I think that's my role. Explosion. Explosion. That in the chemistry wise. And then I think, we're going to mix English and Japanese, maybe something Chinese or, so we're really open. どうぞ。じゃあ、SUGIZOいきますか、一言。一言ね、難しい質問だよね。That's a pretty hard question. めっちゃ考えてる。You're really thinking. だって、みんな爆発力なとこがあるからね。Because everyone is 爆発力があって、で、みんなが音楽 rather 的な explosive, and we have all musical そうですね。グラマラスさ。knowledge. So maybe glamour. そして音楽の可能性を引き上げる。explosion and increasing the potential of music. I don't know. How about you, HYDE? One word, huh? そうですね。このバンド、一言で言うなら、なんだろうな。可能性ですかね。Potential. Possibility. ね、それぞれが、散らばって活動しておりましたが、今そこで We were working individually. 点と点が線になって、So then all the dots connected. なんかどうなるんだろうなっていう。So from here on, I'm interested in seeing how it's going to be like in the future. 未来しか見えないんで。Because we can only see the future growing into something big. 僕はですね、 I feel that. 日本語で愛。I will say love. かなっていう。結局、なんで僕らが、ね、世界的に、 The reason why 世界に挑戦したいのか。we want なんで僕 to らが challenge the world さ is らに大きなロックスターになりたいのか。 because, and why we want to be bigger rock stars. 名乗ってるのか。Why we call ourselves the Last Rockstars is because our lives are limited, but our music lives on, and our lifestyle lives on. Okay, I'm not saying English, so that, we're not gonna live forever. Like someday, we will die. So, but the way we lived, the way, including our music, something will last forever. So, I think what we're gonna convey is love. So, as long as we are living, they're doing something, we are rocking, so we can inspire the world to actually, convey love, actually. You know what I'm saying? So, it's still kind of like a very, it's not, exact, direct answer, but I think that's the, right, I think that's the one word. Because I could not live without music, without love. So then, again, I've been, how do you say, my life, I've been very suicidal, right? So it's like, sometimes, suicidal, yeah, right? So, yeah, I know, you're kind of trying to be careful to translate at the same time. So, but at the same time, I'm surrounded by, those amazing fans, amazing members, amazing people. So that's why I could just move forward. So it's for, for time to get back to them, give them back, basically.
I think that's our overall goal. We are not trying to be just famous. We're not trying to just conquer the world. We wanna, I think we are trying to, spread the love. Convey love. Exactly, spread love. ありがとうございました。では、そろそろ最後の質問とさせていただきます。So now we would like to approach the last question. 真ん中の方。はい。よろしくお願いいたします。はい、音楽ニュースサイトの、音楽ナタリの田中と申します。I am from Music Natalie. I'm Tanaka. Congratulations on your で、本日の会見での発表を踏まえてですね、ライブにまつわる質問が2つあるんです I have け two れども、questions related to your live 今回ですね、日 shows. 本とアメリカでのワンマンライブが発表されま You した。 have two これに関しては shows. チケット You が have 争 shows 奪戦に coming なること out は間違いないか in なと思うんですけれ Japan ど and the も、 US. 海外で活躍する4人が集まっているということで、アメリカと日本以 Since 外、 you 例え have ばヨーロッ all パ、アジアな experience どで overseas, の are you ライブ予定 planning がありま on すか？ performing in Asia as well as Europe? もう一つがですね、また、アメリカ、日本でですね、ザ・ラスト・ロック・スターズとして出演してみたいと思うロックフェスがありましたら。If there are also any rock festivals you would like to perform in the US or Japan, はい。 can you tell us? そうですね。決してネガティブなことを言うわけじゃないんですけど、自分自身全身全霊で一曲一曲、I am going to give my spirit and soul to each song that I create, but I personally, not trying to sound negative, but I don't know how many shows I can do っていうのは自分の中で今浮かばない。わかんないですよ。in the future, and 100 shows 公演できるかもしれない。is something I cannot 公演で僕はダメになってしまうんだろうっていう、そのくらいの気持ちですね。 imagine. そう考 So えたときにどこまでその世 I 界 really ツアーを need 広げる to んだろうっていう。 be careful about みん planning なが the number of shows I can perform. フランスだ、ドイツだって言う So, ならば、 but if we go to ね France, 本当に身を Germany, 削ってでも、行こうと思ってますし。 if our fans take us there, then I would love to. But with each show, 自分にとっては it is always 命を削ってるという。 going to 多 be, 分 I'm shedding my life, そうだ basically. ったんでしょうけど。なので、一つ一つの公演が、 So each すごく重要 show で、 is very important for me. なんとなく世界ツアーを回ろうとか、 I am not going to 回 half-heartedly りたいか just もしれないけど、 go そこ overseas. は今後みんなと話し合ってやっていければな。 Of course, I would love to travel to many 100以上やりましょうよ。 Let's do more than 100. 言ってるから、もうあと94しかないってことです。まあまあ、まあ、 But we're already, もっとあるかもしれない let's do 100, more than 100, because we are doing 6. So that means 94気持ちは left. ね、 Of course, I want to, but 6公演ないかもしれないじゃん。 who knows? We might not have 6 shows. Oh my God, please. そんなことないそんなことない I'm kidding. やりますよ、もちろん。 We will do it. フェスは How about そうですね festivals? 個人的に言うと僕は最後に出たフェスがコーチェラフェスティバルですね。The last show I performed in was in Coachella. やっぱり It 良 was いのは、 very stimulating. 必ずしもファンだけじゃないっていうさ。 You know, because we have the audience who are not necessarily all our ちゃんと fans. した演奏しなければね、ビールディング飛んでくるとか。 And unless you perform seriously, you know, people will throw beer bottles at us. So 海外の it's very stimulating. ね。そうですね。思いっきり I would love to perform overseas in festivals. 青いアウェイ。アウェイ、アウェイ、アウェイね。だからなんか、 Yeah, it'll be great to perform ガソリンを被って飛んでいくみたいな感じちょっと違うか、それは。ちょっと違う。 overseas. Is it like 炎上か。 is it like diving into flames with 自爆か。 burned by gasoline? まあ、そういっ No, た。 that's not でも it.、ハイドとかもさ、結構アウェイ経験してるでしょ。はい。 But HYDE, you've also performed overseas, right? Outside of だって Japan. 僕が演奏してる時に前で携帯いじってるやつとかいるもんね。You know, it's funny because you would see 飛 people び降りていって、こう、一緒に乗せたりとか。その携帯取って誰と喋ってる playing with their smartphones while I'm performing. I'll be like, やっぱ日本だと I want to like pick it up and talk to whoever's on the other side. ね、そう、戦ってきたし、だからそういう。 But yeah, we have all performed and fought overseas. 自分たちをどう評価されるかっていうのも、 And we are 楽しめる
ready to enjoy being critiqued overseas. アウェー感と同時に、X ジャパンってもあったんですけど、こういう我々でも海外でソールドアウトしないことも多々ありますよね。there are instances where the shows do not sell out. だからこそ、 We only have a half 史上最高のライブ full house. という気持ちになるんですよね。But that's why you feel the people who are there are important, and we want to give it our everything. We want to make people who weren't there regret that kind of feeling is a feeling that you have before you debut, but once you become successful and that becomes a norm, you start to forget that feeling. もう30年やってるような我々が And we want to remember that feeling. すごく重要だと。 All of us have had their careers for 30 years now. 僕も大好き。I really love that feeling of being away, being far from Japan. 実はどこに行ってもアウェイじゃないんだと思う。やはり今まで But actually, ミヤビファンね。そして wherever we perform, we have Miyavi fans, HYDE fans, SUGIZO fans, Lark fans, and Yoshiki fans. 多分ね、まあいろんな、皆さんいろんな風に思うこともあるかもしれないけど、みんなが多分僕らをね、 all of us, all of you are going to be cheering for us. So wherever we go, 逆にその分プレッシャーもね、あるけど、we're gonna have everyone supporting us. アウェイじゃないのかもしれない。 So in a way, maybe we are not away. 本当にいつも海外でライブやってて、 You know, performing overseas, there are people in security やっぱりすげーってなってると思う and the かなと思うん audience ですけど、このバンドに関してはやっぱりどんどん知らない人に見てもらうフェスもやるべきだし、やるときに多分 When I perform 僕たちはもうすで overseas, に I 応援 want してくれてる人たちと一緒に多分世界 people を who already 僕たちだけじゃなくて、もうすでに僕たちを root 知ってく for れて us て応援してく to れてるみんな be と performing with 新 us. しい夢をこう Their energy is there 見に with 行くというか us. そんな感覚なのかなと思いますね。みんなで新しい夢を見れるって、それぞれいろんなね、夢を見てきたと思う。 We all are で、同 going 時に今までのファンのみんなをまた see a new dream together. 飛翔したい。 And our 一緒に fans 作っていければいいですよね。あと are ね、 creating 今 the ひ music し with 感 us. じるんだけど、 I みんなの really バンドの feel ファンの子たちの声が聞こえるんですよ、俺。 I can hear 本体どうするのって多分みんな the 楽しみでいてくれる screaming と of 同 all of our 時に fans. それより本体見たいっていう人も多いと思う。 And I'm sure all of us are, 出てるしね。 all the fans are going to 寝るなしは、 wonder about みやびは each of our 大事なこと bands. は我々は But what's 音楽家と important して is that 成 as 長を続けな musicians, がら、まあ成長していると思うんですけど、 as we 広くな grow, ってる。どんどん大きくなってる。 we are すべての expanding. プロジェクトに人生をかけれますよ。 We can really give it our こ everything の to バン all ド、 of our ザ・ロックスター projects. ズ、そしてラルク、バンプス、すべての To Lunacy, to Lark, to 全身 Bumps. 全霊ですし、YOSHIKIさんも HYDE is always going to give it his everything. ある意味、すべてのバンドのファンのみんなと一緒に、また So 新 we しい夢を見たい。でも、ふ are るさ going と to も all とても大事っていうところに。 create a new dream together. いいこといいよね。まあね。 Wonderfully put. 本当夢ばっかり僕らは語ってるけど。 And we all have been talking a lot about dreams. 今までやってきたものは何だったんだっていう。 What? 必ず来るだろうと。ね。 We're going to look back at this one day. 存在してるのは30年間 x ジャパンを終えて、ね、してきた人。HYDEのファン。You are here, Yoshiki, because ルナシーのファン。そして we have these fans who have watched over us for the past 30 years. So 活動をおろそかにするわけじゃないんです。 this doesn't もっ mean と夢を見たい、もっと広げたい our っていう。 activities are going そ to のミュージシャン end として for の our チ own ャレンジ精 bands. 神ってある意味。 This spirit of challenge is our instinct as rock だから musicians. 我々がこれをやることによって、 So また今までの各バンドのファン、でそのバンドに僕 this ら is が帰って really きた時 going にもっと強くなりますよ。 to したい strengthen と思っています。ある種さ、 our 人 activities. ってね、カンフォートゾーンっていうふうに心地よい中が、ね、中で生きてきてる。そのgo beyond comfort zone。その自分の、ね、僕らの、そう、okay, I can say in English と、beyond comfort zone. It's not easy. To get out. Yeah. So, I totally believe, I'm really believing our fans gonna, support us.
日本語に行きます。多分ね、この僕らの結成が、正しかったか正しくなかったか、どうだったのかっていうのは、やっぱり未来が決めるもんだと思って。Our future is going to determine whether this band 僕を影響してほしいし、was a success or not. ぜひフ So ァンの皆さん、 I really 見守ってほしいです。hope that our fans can follow us. はい、ありがとうございました。いや、愛と、そしてうねりが生まれそうですね。100公演以上やってほしい An ですよ exciting ね。 energy is going to be ファンとしては created, but as fans, I'm sure we all want to see more than 100 shows. 終了とさせてい So ただき this ます。 will mark the end of the Q&A session. ありがとうございました。Thank you so much. Thank you. では、フォトセッションに移りますので、 So now we would like to move on to the 準備に入らせていただき photo ます session. ということで、メンバーの皆様は、一旦ご講談いただきます。皆様、拍手でお見送りください。 So thank you. ありがとうございました。The Last Rockstars の皆さんでした。お疲れ様でした。では皆様、ご準備の方よろしくお願いいたします。本日のフォトセッションなんですけれども、大変恐れ入りますが、人数の関係で皆様今の場所からの撮影とさせていただきます。ご移動はなしで今の位置からの撮影とさせていただきます。ちょっとスチールに関しましては、前方3列と後方4列、時間を分けて撮影させていただきます。スチールに関しては前方3列と後方4列分けて撮影させていただきます。その後にムービーさんご案内いたしますのでよろしくお願いいたします。